Yo siempre creí que el amor era un refugio inquebrantable. Un faro en la tormenta de Tarragona. Hasta que José Luis destrozó mi bandera arcoíris frente a la multitud en la plaza de la Font. Con sus manos temblando de rabia contenida. Sus ojos. Esos ojos que una vez me miraron con promesas susurradas en la oscuridad de nuestra adolescencia. Ahora ardían con un odio que me dejó sangrando por dentro. Mientras los fragmentos de tela multicolor revoloteaban como confeti de una boda fallida. Y lo peor, en ese instante. Supe que él también estaba roto. Pero su veneno era el mío. Y yo. El idiota redimido. Aún lo amaba lo suficiente como para perdonarlo antes de odiarme a mí mismo. Aquella mañana de junio. El sol de Tarragona se filtraba a través de las persianas de mi pequeño apartamento en el barrio del Serrallo. Tiñendo de oro las paredes agrietadas que olían a sal y a pescado fresco del puerto cercano. Me llamo Miguel Ángel. Tengo 38 años. Y llevo media vida navegando entre las olas de mi propia identidad. Como un marinero perdido en el Mediterráneo que sabe que la costa está ahí. Pero el miedo lo mantiene a flote. Soy profesor de historia en el Instituto Jaumai. Un lugar donde los adolescentes me miran con esa mezcla de curiosidad y recelo que reserva para los diferentes. ¿Y en casa? Soy solo un hombre que colecciona libros de Lorca y fotos borrosas de mi niñez. Cuando el mundo parecía infinito y José Luis era mi sol particular. Nuestra historia empezó en los veranos pegajosos de los 90. Cuando Tarragona era un laberinto de callejones empedrados y playas escondidas donde los chicos como nosotros podíamos robarnos besos a hurtadillas. Lejos de los ojos de padres devotos y curas que predicaban desde la catedral con voces de trueno. José y yo crecimos en el mismo bloque de la parte alta. Él con su familia de pescadores rudos. Yo con la mía de tenderos que soñaban con una vida más grande para su único hijo. Éramos inseparables, él. El capitán del equipo de fútbol del colegio. Con su risa ronca que hacía eco en las murallas romanas, yo. El soñador que le prestaba mis cuadernos de poesía y le susurraba versos al oído mientras corríamos por la Rambla. No va al atardecer. Una noche. Bajo la luna llena que se reflejaba en el mar. Nos besamos por primera vez en la cala de L. Aragó. Sus labios sabían a sal y a cerveza robada. Y en ese momento, el mundo se detuvo. Esto es nuestro. Miguel. Me dijo. Con la voz quebrada por el miedo y el deseo. Pero al amanecer, el miedo ganó. A los 18. José se alistó en el ejército. Huyendo a Madrid como quien escapa de un incendio. Yo me quedé. Enterrando ese secreto en el fondo de mi pecho como una concha rota en la playa. Estudié. Me gradué. Y volví a Tarragona como profesor. Construyendo una vida discreta, un gato callejero llamado Lorca que ronroneaba en mi regazo por las noches. Amigos en el bar Les Monjes que brindaban por la visibilidad sin juzgar. Y un armario que solo abría en privado. Pero José regresó 10 años después. Casado con una mujer llamada Carmen. Con 2 hijos y una hombría fabricada a golpe de machismo catalán. Se convirtió en mecánico en un taller cerca del puerto. Con las manos siempre manchadas de grasa y el alma. Suponía yo. Igual de sucia. Nuestros encuentros eran casuales al principio, un café en la Plaza del Rey. Un saludo en el mercado del Mercat Central. Pero cada vez que sus ojos se cruzaban con los míos, veía el fantasma de aquel beso. Y él desviaba la mirada como si yo fuera un espejismo peligroso. La tensión crecía como la marea en la Costa Daurada. En el instituto. Oía rumores, José. El padre modelo. Que despotricaba contra esos maricones en las tertulias del bar. Que firmaba peticiones contra el orgullo en Tarragona porque corrompían a los niños.
Y yo, callado, tragándome el veneno. Una vez, en una cena familiar, mi hermana insistía en que nos viéramos. Por los viejos tiempos. Él me miró fijamente y dijo, con una sonrisa que no llegaba a los ojos: Miguel, sigues siendo el mismo soñador. Cuida que no te ahogues en tus fantasías. Sus palabras eran un puñal envuelto en terciopelo. Y yo asentí, fingiendo que no sangraba. En casa, solo, me masturbaba pensando en él, odiándome por ello. ¿Por qué no lo dejaba ir? Porque en el fondo, sabía que José era un prisionero de su propia jaula. Y yo, el tonto redentor, quería ser su llave. Los días se volvieron un ritual de silencios pesados. Por las mañanas, caminaba por el Passeig de les Palmeres, viendo a las parejas heterosexuales tomarse de la mano sin miedo. Y me preguntaba si alguna vez tendría eso. En el trabajo, un alumno, Pau, de 16 años, me confesó su confusión en un recreo: profe, ¿es normal sentir esto por un chico? Le hablé de Lorca, de la belleza en el dolor. Pero por dentro revivía mi propia juventud rota. José, meanwhile, se volvía más agresivo en sus comentarios. En una fiesta del barrio, borracho de sangría, me acorraló en un rincón: tú y tus banderas de colores. Miguel, ¿no te cansas de hacer el ridículo? Aquí en Tarragona, la gente de verdad no necesita etiquetas. Reí. Pero mis manos temblaban. Esa noche, colgué mi bandera arcoíris en el balcón. Un acto de desafío pequeño, como plantar una semilla en terreno árido. La ciudad bullía con preparativos para el orgullo. Tarragona, con su historia romana grabada en piedra, parecía lista para un renacimiento guir. Yo ayudaba en la organización, repartiendo folletos en la estación de tren, sintiendo por primera vez que pertenecía. Pero José lo vio como una afrenta personal. Una tarde, mientras pintaba carteles en el local de la asociación LGTB en el Eixample, recibí un mensaje suyo: estás envenenando la ciudad, Miguel. Para antes de que sea tarde. Lo borré. Pero el nudo en el estómago permaneció. En las noches, soñaba con él, sus manos en mi piel, su voz suplicando perdón. Despertaba sudando, con el corazón latiendo como un tambor de fiesta mayor. El conflicto latente se enconaba en detalles cotidianos. Mi familia, conservadora pero cariñosa, me presionaba sutilmente: Miguel, ¿no piensas en sentar cabeza? Hay chicas decentes en la parroquia. Mi madre, con sus rosarios y sus guisos de fideuá, me quería. Pero su amor venía con condiciones. Y José. José era el espectro que lo empañaba todo. Una vez, en el taller, fui a recoger mi coche viejo, un Seat destartalado que él reparaba por lástima, decía, y lo encontré discutiendo con un cliente sobre la degeneración moderna. Me vio entrar y calló. Pero sus ojos decían: tú eres el problema. Pagué la cuenta en silencio, sintiendo el peso de años de sumisión. ¿Por qué no lo confrontaba? Porque el amor, ese monstruo caprichoso, me ataba como algas al casco de un barco. Poco a poco, el dolo se acumulaba como arena en las playas de la Rabasada. En el instituto,
Pau empezó a distanciarse después de que su padre, un amigo de José, lo regañara por pasar tiempo con el profe raro. Lloré esa noche. Solo. Con una botella de vino de Priorat. Preguntándome si mi mera existencia era una maldición. José. En cambio, prosperaba en su farsa, fotos en Facebook de barbacoas familiares. Él con delantal. Carmen sonriendo. Los niños correteando. Pero yo veía las grietas, sus ojeras. La forma en que evitaba mi mirada en el supermercado de Bonaria. Una vez. En un atasco en la vía Augusta. Nuestras ventanas se alinearon. Él sonrió. Pero fue una mueca rota. ¿Todo bien? Gritó por encima del ruido. Perfecto. Mentí. Y así. El volcán dormía. Esperando la erupción. La presión se hacía insoportable. Como el calor sofocante de un agosto tarraconense. Yo evitaba los lugares donde podía toparme con él, el cine en el centro comercial. Las procesiones de Semana Santa donde su familia desfilaba con velas. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso. Tenía otros planes. Una semana antes del orgullo. Recibí una llamada de Carmen, Miguel. José está. Extraño. Bebe más. Discute por nada. ¿Puedes hablar con él? Eres su viejo amigo. Reí amargamente. ¿Viejo amigo? Más bien reliquia de un pecado enterrado. Acepté. Por masoquismo o por piedad. Y nos encontramos en el bar El Yagut. Un tugurio con vistas al mar donde el humo de cigarrillos viejos se mezclaba con el olor a fritanga. Allí. Bajo las luces tenues. José se derrumbó un poco. La vida es una mierda. Miguel. Dijo. Con la cerveza en la mano temblorosa. Habló de deudas en el taller. De Carmen amenazando con irse. De los niños que lo miraban como a un extraño. Yo escuché. Queriendo odiarlo pero sintiendo lástima. Tú lo entiendes. ¿Verdad? Siempre fuiste el fuerte. Fuerte. Ja. Si supiera cuántas veces había llorado por él. Al final. Le toqué el brazo. Un gesto inocente. Y él se apartó como si quemara. No me toques. Joder. No soy como tú. Salió tambaleándose. Dejándome con el regusto amargo de la traición renovada. Esa noche. Reforcé la bandera en mi balcón. Jurando que no me rompería. El clímax se gestaba en el aire salino. El día del orgullo amaneció radiante. Con banderas ondeando desde el balcón del Mediterráneo hasta la estación. Yo marchaba en la cabecera. Con Pau a mi lado. Orgulloso por primera vez. La multitud vitoreaba. El ritmo de los tambores retumbaba como un corazón colectivo. Y entonces. Lo vi, y José. En la periferia de la plaza de la Font. Con una botella en la mano y los ojos inyectados en sangre. Se abrió paso a empujones. Gritando, esto es una puta aberración. Corrompéis a nuestros hijos. La gente murmuró. Pero él siguió. Dirigiéndose a mí como un toro enloquecido. Tú. Miguel. Tú empezaste esto. Antes de que pudiera reaccionar. Arrancó mi bandera de las manos de un voluntario y la destrozó con furia primal. Los colores rasgándose como piel bajo un cuchillo. Tela roja.
Naranja. Amarilla. Fragmentos volando en el viento. Aterrizando en el suelo empedrado como sangre derramada. La multitud jadeó. Pau me miró horrorizado. José jadeaba, con las manos ensangrentadas por los bordes afilados. Y por un segundo, sus ojos se encontraron con los míos, no odio puro, sino pánico desnudo. Como si al romper la bandera hubiera roto algo en sí mismo. Fuera de mi ciudad. Rugió. Pero su voz se quebró. La policía lo apartó. Esposas tintineando. Mientras yo me arrodillaba entre los restos. El corazón hecho trizas. El desfile continuó. Pero yo me quedé allí. Paralizado. El mundo girando en colores rotos. Dolor agudo. Luego un vacío que me dejó sordo al júbilo ajeno. ¿Por qué él? ¿Por qué siempre él? Los días siguientes fueron un limbo gris. La noticia corrió por Tarragona como reguero de pólvora: mecánico agrede manifestación LGTB. José fue multado. Pero peor, Carmen lo echó de casa con los niños llorando a moco tendido. Yo. En el instituto. Enfrenté miradas compasivas y alguna que otra felicitación velada por aguantar. Pau me abrazó en el pasillo: eres un héroe. ¿Profe? Qué ironía. Por las noches. Reconstruía la bandera con hilo y aguja. Cada puntada un intento de coser mi alma. Pero el vacío persistía. Un zumbido constante en los oídos. Como el eco de su grito. Una semana después. El teléfono sonó a medianoche. Era José. Voz ronca. Entrecortada: Miguel. Necesito ayuda. Por favor. Dudé. El dedo sobre el botón de colgar. Pero algo en su tono, vulnerabilidad cruda. Sin máscaras, me detuvo. Dime. Estaba en un banco del parque de la ciudad. Borracho y solo. Con moretones de una pelea en el bar. Lo encontré allí. Encorvado bajo la luz de una farola. El hombre que una vez fue mi Dios ahora un despojo. Lo siento. Murmuró cuando me vio. No sé qué me pasa. Todo se desmorona. Lo ayudé a levantarse. Su peso contra mi hombro como un ancla. Caminamos en silencio por las calles vacías. El mar susurrando a lo lejos. En mi apartamento. Le di café negro y un colchón en el suelo. No hablamos de la bandera. No aún. Solo existimos. Dos fantasmas en la penumbra. La convivencia forzada fue un campo minado emocional. José se quedó una semana. Durmiendo poco. Comiendo menos. Hablando en susurros de su infancia, el padre que lo golpeaba por ser blando. La presión de ser hombre en un pueblo de machos. Yo cocinaba paella como mi madre. La servía en platos desparejados. Y por momentos. Era como si el tiempo retrocediera a aquellos veranos inocentes. Pero la herida sangraba. Una noche. Lo pillé mirando mi foto de juventud, nosotros dos en la playa. Sonrientes, y rompió a llorar. Te hice daño. Miguel. A ti. De todos. Asentí. Las lágrimas calientes en mis mejillas. Sí. ¿Pero por qué? Él se derrumbó, porque tengo miedo. Miedo de ser como tú. De que todo lo que construí sea una mentira. Ahí estaba, el secreto que lo devoraba.
El Clásic torturado que proyectaba su odio hacia afuera para no implosionar. El clímax no fue un estallido, sino una confesión susurrada al amanecer, con el sol filtrándose por las persianas como una promesa tentativa. Estábamos en la cocina. Él con las manos alrededor de una taza humeante. Yo de pie, listo para echarlo si mentía. Te amé, Miguel, dijo. Voz quebrada como cristal pisado. Desde aquel beso en la cala. Pero el mundo. Mi padre. El ejército. Carmen. Me obligaron a enterrarlo. Y cuando te vi con esa puta bandera, fue como si me gritaras mi propia cobardía. Sus palabras me golpearon como olas en los acantilados de Altafulla, dolor revivido. Pero también liberación. No grité. No lo abofeteé. Solo me senté frente a él. Tomé su mano en fría, temblorosa, y dije, el amor no se entierra. José. Se pudre. Y nos ha podrido a los dos. Lloramos juntos. No como amantes, sino como supervivientes de una guerra invisible. En ese silencio compartido, rechacé la ibris de los años pasados, no lo perdoné por completo. No lo salvé. Solo le dije, vete a casa. Habla con Carmen. Sé honesto. Por una vez. Él asintió. Ojos enrojecidos. Y se fue al mediodía, dejando un vacío que no dolía tanto. La reconciliación fue agridulce. Como el vermú de Tarragona, José volvió con su familia. Confesó fragmentos de verdad a Carmen, no todo, pero suficiente para no perderlos. Y empezó terapia en el centro de salud mental del barrio. Yo lo vi de lejos, en el mercado. Saludando con pudor, en el instituto. Cuando Pau le contó que su padre había cambiado de opinión sobre el profe. No hubo romance renacido, el nuestro era un amor de otro tiempo. Marchito pero no olvidado. José pagó su deuda de formas sutiles, donó al centro LGTB. Colgó una bandera diminuta en su taller, discreta. Como él. Pero el precio fue alto, noches de insomnio. Miradas de vecinos que susurraban el agresor arrepentido. Y yo. Yo empecé a vivir de verdad. Salí con un tipo del bar Les Monjes. Un catalán de Barcelona con risa fácil y manos seguras. Caminamos por la muralla romana, besándonos sin miedo. Y por primera vez, el mar no me pareció un abismo, sino un horizonte. Hoy, un año después, paseo por la Rambla Nova con mi nuevo amor. Y veo a José a lo lejos, empujando el carrito de sus hijos. Carmen a su lado con una sonrisa tensa pero real. Nuestros ojos se cruzan. Y hay un asentimiento silencioso, no perdón total, pero paz ganada a pulso. Tarragona sigue siendo la misma, piedras antiguas. Olas eternas. Pero yo soy diferente. La bandera en mi balcón ondea intacta, cosida con hilos más fuertes. Y en las noches tranquilas, cuando Lorca ronronea en mi regazo, me pregunto, ¿el odio es solo amor disfrazado de miedo? Tal vez. Pero elijo el color. Siempre el color. Sobre la oscuridad. Yo siempre creí que el amor era un refugio inquebrantable. Un faro en la tormenta de Tarragona. Hasta que José Luis destrozó mi bandera arcoíris frente a la multitud en la plaza de la Font. Con sus manos temblando de rabia contenida. Sus ojos. Esos ojos que una vez me miraron con promesas susurradas en la oscuridad de nuestra adolescencia.
Ahora ardían con un odio que me dejó sangrando por dentro. Mientras los fragmentos de tela multicolor revoloteaban como confeti de una boda fallida. Y lo peor, en ese instante. Supe que él también estaba roto. Pero su veneno era el mío. Y yo. El idiota redimido. Aún lo amaba lo suficiente como para perdonarlo antes de odiarme a mí mismo. Aquella mañana de junio. El sol de Tarragona se filtraba a través de las persianas de mi pequeño apartamento en el barrio del Serrallo, tiñendo de oro las paredes agrietadas que olían a sal y a pescado fresco del puerto cercano. Me llamo Miguel Ángel. Tengo 38 años. Y llevo media vida navegando entre las olas de mi propia identidad. Como un marinero perdido en el Mediterráneo que sabe que la costa está ahí. Pero el miedo lo mantiene a flote. Soy profesor de historia en el Instituto Jaumai. Un lugar donde los adolescentes me miran con esa mezcla de curiosidad y recelo que reserva para los diferentes. ¿Y en casa? Soy solo un hombre que colecciona libros de Lorca y fotos borrosas de mi niñez. Cuando el mundo parecía infinito y José Luis era mi sol particular. Nuestra historia empezó en los veranos pegajosos de los 90. Cuando Tarragona era un laberinto de callejones empedrados y playas escondidas donde los chicos como nosotros podíamos robarnos besos a hurtadillas. Lejos de los ojos de padres devotos y curas que predicaban desde la catedral con voces de trueno. José y yo crecimos en el mismo bloque de la parte alta. Él con su familia de pescadores rudos. Yo con la mía de tenderos que soñaban con una vida más grande para su único hijo. Éramos inseparables, él. El capitán del equipo de fútbol del colegio. Con su risa ronca que hacía eco en las murallas romanas, yo. El soñador que le prestaba mis cuadernos de poesía y le susurraba versos al oído mientras corríamos por la Rambla. No va al atardecer. Una noche. Bajo la luna llena que se reflejaba en el mar. Nos besamos por primera vez en la cala de L. Aragó. Sus labios sabían a sal y a cerveza robada. Y en ese momento, el mundo se detuvo. Esto es nuestro. Miguel. Me dijo. Con la voz quebrada por el miedo y el deseo. Pero al amanecer, el miedo ganó. A los 18. José se alistó en el ejército. Huyendo a Madrid como quien escapa de un incendio. Yo me quedé. Enterrando ese secreto en el fondo de mi pecho como una concha rota en la playa. Estudié. Me gradué. Y volví a Tarragona como profesor. Construyendo una vida discreta, un gato callejero llamado Lorca que ronroneaba en mi regazo por las noches. Amigos en el bar Les Monjes que brindaban por la visibilidad sin juzgar. Y un armario que solo abría en privado. Pero José regresó 10 años después. Casado con una mujer llamada Carmen. Con 2 hijos y una hombría fabricada a golpe de machismo catalán. Se convirtió en mecánico en un taller cerca del puerto. Con las manos siempre manchadas de grasa y el alma. Suponía yo. Igual de sucia. Nuestros encuentros eran casuales al principio, un café en la Plaza del Rey. Un saludo en el mercado del Mercat Central. Pero cada vez que sus ojos se cruzaban con los míos, veía el fantasma de aquel beso. Y él desviaba la mirada como si yo fuera un espejismo peligroso. La tensión crecía como la marea en la Costa Daurada. En el instituto. Oía rumores, José. El padre modelo. Que despotricaba contra esos maricones en las tertulias del bar. Que firmaba peticiones contra el orgullo en Tarragona porque corrompían a los niños. Y yo. Callado. Tragándome el veneno. Una vez. En una cena familiar mi hermana insistía en que nos viéramos. Por los viejos tiempos. Él me miró fijamente y dijo. Con una sonrisa que no llegaba a los ojos, Miguel. Sigues siendo el mismo soñador.
Cuida que no te ahogues en tus fantasías. Sus palabras eran un puñal envuelto en terciopelo. Y yo asentí, fingiendo que no sangraba. En casa. Solo. Me masturbaba pensando en él. Odiándome por ello. ¿Por qué no lo dejaba ir? Porque en el fondo sabía que José era un prisionero de su propia jaula. Y yo, el tonto redentor, quería ser su llave. Los días se volvieron un ritual de silencios pesados. Por las mañanas. Caminaba por el Passeig de les Palmeres, viendo a las parejas heterosexuales tomarse de la mano sin miedo. Y me preguntaba si alguna vez tendría eso. En el trabajo. Un alumno. Pau. De 16 años. Me confesó su confusión en un recreo. Profe. ¿Es normal sentir esto por un chico? Le hablé de Lorca. De la belleza en el dolor. Pero por dentro revivía mi propia juventud rota. José. Meanwhile. Se volvía más agresivo en sus comentarios. En una fiesta del barrio. Borracho de sangría. Me acorraló en un rincón, tú y tus banderas de colores. Miguel. ¿No te cansas de hacer el ridículo? Aquí en Tarragona. La gente de verdad no necesita etiquetas. Reí. Pero mis manos temblaban. Esa noche. Colgué mi bandera arcoíris en el balcón. Un acto de desafío pequeño. Como plantar una semilla en terreno árido. La ciudad bullía con preparativos para el orgullo. Tarragona. Con su historia romana grabada en piedra. Parecía lista para un renacimiento guir. Yo ayudaba en la organización. Repartiendo folletos en la estación de tren. Sintiendo por primera vez que pertenecía. Pero José lo vio como una afrenta personal. Una tarde. Mientras pintaba carteles en el local de la asociación LGTB en el Eixample. Recibí un mensaje suyo, estás envenenando la ciudad. Miguel. Para antes de que sea tarde. Lo borré. Pero el nudo en el estómago permaneció. En las noches. Soñaba con él, sus manos en mi piel. Su voz suplicando perdón. Despertaba sudando. Con el corazón latiendo como un tambor de fiesta mayor. El conflicto latente se enconaba en detalles cotidianos. Mi familia. Conservadora pero cariñosa. Me presionaba sutilmente, Miguel. ¿No piensas en sentar cabeza? Hay chicas decentes en la parroquia. Mi madre. Con sus rosarios y sus guisos de fideuá. Me quería. Pero su amor venía con condiciones. Y José. José era el espectro que lo empañaba todo. Una vez. En el taller. Fui a recoger mi coche viejo, un Seat destartalado que él reparaba por lástima. Decía. Y lo encontré discutiendo con un cliente sobre la degeneración moderna. Me vio entrar y calló. Pero sus ojos decían, tú eres el problema. Pagué la cuenta en silencio. Sintiendo el peso de años de sumisión. ¿Por qué no lo confrontaba? Porque el amor. Ese monstruo caprichoso. Me ataba como algas al casco de un barco. Poco a poco. El dolo se acumulaba como arena en las playas de la Rabasada. En el instituto. Pau empezó a distanciarse después de que su padre, un amigo de José, lo regañara por pasar tiempo con el profe raro. Lloré esa noche. Solo. Con una botella de vino de Priorat. Preguntándome si mi mera existencia era una maldición. José. En cambio.
Prosperaba en su farsa, fotos en Facebook de barbacoas familiares. El con delantal. Carmen sonriendo. Los niños correteando. Pero yo veía las grietas, sus ojeras. La forma en que evitaba mi mirada en el supermercado de Bon Area. Una vez. En un atasco en la vía Augusta. Nuestras ventanas se alinearon. Él sonrió. Pero fue una mueca rota. ¿Todo bien? Gritó por encima del ruido. Perfecto. Mentí. Y así. El volcán dormía. Esperando la erupción. La presión se hacía insoportable. Como el calor sofocante de un agosto tarraconense. Yo evitaba los lugares donde podía toparme con él, el cine en el centro comercial. Las procesiones de Semana Santa donde su familia desfilaba con velas. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso. Tenía otros planes. Una semana antes del orgullo. Recibí una llamada de Carmen, Miguel. José está. Extraño. Bebe más. Discute por nada. ¿Puedes hablar con él? Eres su viejo amigo. Reí amargamente. ¿Viejo amigo? Más bien reliquia de un pecado enterrado. Acepté. Por masoquismo o por piedad. Y nos encontramos en el bar El Yagut. Un tugurio con vistas al mar donde el humo de cigarrillos viejos se mezclaba con el olor a fritanga. Allí. Bajo las luces tenues. José se derrumbó un poco. La vida es una mierda. Miguel. Dijo. Con la cerveza en la mano temblorosa. Habló de deudas en el taller. De Carmen amenazando con irse. De los niños que lo miraban como a un extraño. Yo escuché. Queriendo odiarlo pero sintiendo lástima. Tú lo entiendes. ¿Verdad? Siempre fuiste el fuerte. Fuerte. Ja. Si supiera cuántas veces había llorado por él. Al final. Le toqué el brazo. Un gesto inocente. Y él se apartó como si quemara. No me toques. Joder. No soy como tú. Salió tambaleándose. Dejándome con el regusto amargo de la traición renovada. Esa noche. Reforcé la bandera en mi balcón. Jurando que no me rompería. En los días previos al desfile. La ciudad palpitaba con energía contenida. Colgué carteles en el portal de San Antoni. Hablé con vecinos reacios en el Mercat del Fórum. Y por primera vez. Sentí que mi voz importaba. Pau se unió al grupo de voluntarios. Sus ojos brillando con una esperanza que yo había olvidado. Profe. Esto es por gente como nosotros. Dijo. Y asentí. El pecho hinchado de orgullo frágil. Pero José acechaba en las sombras, vi su coche aparcado cerca del local LGTB. Como un depredador esperando. Ignoré la paranoia. Me convencí de que era coincidencia. Sin embargo, el aire se cargaba de presagios. Como antes de una tormenta en el delta del Ebro. Una noche. Solo en casa. Saqué la vieja caja de fotos del armario. Allí estaba él, José a los 15. Con el pelo revuelto y la sonrisa que derretía glaciares. Lágrimas cayeron sobre el papel envejecido. ¿Cuánto tiempo más podía soportar esta danza macabra? Lorca maulló a mis pies. Como recordándome que la vida continuaba. Pero el sueño esa noche fue intranquilo. Plagado de visiones de colores rasgados y manos ensangrentadas.
El día del orgullo amaneció radiante. Con banderas ondeando desde el balcón del Mediterráneo hasta la estación. Yo marchaba en la cabecera. Con Pau a mi lado. Orgulloso por primera vez. La multitud vitoreaba. El ritmo de los tambores retumbaba como un corazón colectivo. Y entonces... Lo vi, y José. En la periferia de la plaza de la Font. Con una botella en la mano y los ojos inyectados en sangre. Se abrió paso a empujones. Gritando, «Esto es una puta aberración. Corrompéis a nuestros hijos». La gente murmuró. Pero él siguió. Dirigiéndose a mí como un toro enloquecido. «Tú. Miguel. Tú empezaste esto». Antes de que pudiera reaccionar. Arrancó mi bandera de las manos de un voluntario y la destrozó con furia primal. Los colores rasgándose como piel bajo un cuchillo. Tela roja. Naranja. Amarilla. Fragmentos volando en el viento. Aterrizando en el suelo empedrado como sangre derramada. La multitud jadeó, Pau me miró horrorizado. José jadeaba. Con las manos ensangrentadas por los bordes afilados. Y por un segundo. Sus ojos se encontraron con los míos, no odio puro. Sino pánico desnudo. Como si al romper la bandera hubiera roto algo en sí mismo. «Fuera de mi ciudad», rugió. Pero su voz se quebró. La policía lo apartó. Esposas tintineando. Mientras yo me arrodillaba entre los restos. El corazón hecho trizas. El desfile continuó. Pero yo me quedé allí. Paralizado. El mundo girando en colores rotos. Dolor agudo. Luego un vacío que me dejó sordo al júbilo ajeno. ¿Por qué él? ¿Por qué siempre él? Los flashes de los móviles capturaron el momento, mi figura arrodillada. Los trozos de tela a mis pies. José siendo arrastrado por agentes con uniformes azules. El vídeo se viralizó en horas. Hashtags como Tarragona Orgullo y Odio Arcoíris inundando las redes. Amigos me llamaron. Mi hermana sollozó al teléfono, Dios mío. Miguel. ¿Estás bien? Bien. Qué palabra hueca. En el hospital. Me cosieron un corte en la mano, había intentado recoger los fragmentos. ¿Y el médico? Un hombre mayor con acento andaluz. Me dijo, la gente como él se odia a sí misma. Hijo. No lo tomes personal. Pero era personal. Era 20 años de promesas rotas condensados en ese gesto brutal. De vuelta en el Serrallo. El apartamento parecía un mausoleo. Lorca se acurrucó en mi regazo mientras veía las noticias locales, incidente en el Orgullo de Tarragona. Un hombre detenido por vandalismo. José. Con el rostro pixelado. Pero reconocible por la cicatriz en la ceja de un accidente infantil. Carmen no contestaba mis mensajes, supuse que el infierno se desataba en su casa. Yo. ¿Exhausto? Me metí en la cama con la ropa puesta. El cuerpo pesado como plomo. Sueños fragmentados, la cala de L. Aragó inundada de colores. José ahogándose en ellos. Yo extendiendo la mano pero sin alcanzarlo. Desperté con el alba. La garganta ardiendo. Y vomité en el baño no por alcohol, sino por el peso del asco acumulado. En el instituto. El lunes fue un torbellino. Directivos me ofrecieron días libres. Pero rechacé, necesito rutina. Pau me esperó en la puerta. Abrazándome fuerte, lo vi todo. Profe. Eres valiente.
¿Valiente? Otra mentira. En clase. Proyecté un documental sobre derechos LGTB. Y los alumnos debatieron con pasión contenida. 1. Hijo de un pescador conservador. Dijo, mi padre dice que es pecado. Pero. ¿Y si es amor? Sonreí. Pero por dentro. El vacío se expandía. Tardes enteras caminando por el puerto. Viendo barcos entrar y salir. Preguntándome si alguna vez anclaría de verdad. José fue liberado con cargos menores, vandalismo leve. Alcohol como atenuante. Pero el escándalo lo devoró. Vi fotos en prensa local, él saliendo de comisaría. Cabeza gacha. Periodistas acechando. Una llamada anónima de un vecino, tu amigo es un monstruo. Miguel. ¿Cómo lo soportas? Colgué. Temblando. El barrio murmuraba, en el panadero. En la frutería. Miradas que pinchaban como espinas. Mi madre vino de visita. Trayendo empanadas y lágrimas, hijo. ¿Por qué no te alejas de esa gente tóxica? ¿Gente? Incluyéndome a mí. La abracé. Pero su compasión era un bálsamo envenenado. Una semana después. El vacío se convirtió en entumecimiento. Cocinar se volvió mecánico. Las clases un monólogo vacío. Pau trajo un dibujo, yo con una capa de superhéroe. Bandera intacta. Para que no olvides. Dijo. Lo colgué en la pared. Pero no borró las sombras. Noches de insomnio. Contando grietas en el techo. Reviviendo el desgarro, el sonido de la tela rasgándose. Más alto que los gritos de la multitud. Y en el fondo. Una pregunta traicionera, ¿lo merecía? No por la bandera. Sino por amarlo tanto tiempo. El punto de quiebre llegó sutilmente. Una carta en el buzón. Letra temblorosa, Miguel. No puedo más. Ayúdame. Joder. La arrugué. La quemé en el fregadero. El humo negro subiendo como mi rabia. Pero el entumecimiento se resquebrajó. Dejando paso a una ira fría. Lógica. ¿Ayudarlo? Después de destrozarme. No. Pero el lazo. Ese hilo invisible. ¿Tirada? Decidí ignorarlo. Enfocarme en mí, una cita cancelada con un tipo de Tinder. Un viaje solo a la playa de Torredembarra. Allí. Bajo el sol implacable. Enterré un fragmento de tela roja en la arena. Un ritual privado de exorcismo. El mar se lo llevó. Pero el peso permaneció. Los días siguientes fueron un limbo gris. La noticia corrió por Tarragona como reguero de pólvora, mecánico agrede manifestación LGTB. José fue multado. Pero peor, Carmen lo echó de casa con los niños llorando a moco tendido. Yo. En el instituto. Enfrenté miradas compasivas y alguna que otra felicitación velada por aguantar. Pau me abrazó en el pasillo, eres un héroe. ¿Profe? Ere. ¡Qué ironía! Por las noches. Reconstruía la bandera con hilo y aguja. Cada puntada un intento de coser mi alma. Pero el vacío persistía. Un zumbido constante en los oídos. Como el eco de su grito. Una semana después. El teléfono sonó a medianoche. Era José. Voz ronca. Entrecortada, Miguel.
Necesito ayuda. Por favor. Dudé. El dedo sobre el botón de colgar. Pero algo en su tono, vulnerabilidad cruda. Sin máscaras, me detuvo. Dime. Estaba en un banco del parque de la ciudad. Borracho y solo. Con moretones de una pelea en el bar. Lo encontré allí. Encorvado bajo la luz de una farola. El hombre que una vez fue mi Dios ahora un despojo. Lo siento. Murmuró cuando me vio. No sé qué me pasa. Todo se desmorona. Lo ayudé a levantarse. Su peso contra mi hombro como un ancla. Caminamos en silencio por las calles vacías. El mar susurrando a lo lejos. En mi apartamento. Le di café negro y un colchón en el suelo. No hablamos de la bandera. No aún. Solo existimos. Dos fantasmas en la penumbra. Al amanecer. José se despertó con resaca y remordimientos. Se sentó en la cocina. Cabeza entre manos, Carmen me odia. Los niños. Dios. Miguel. ¿Qué he hecho? Le serví pan con tomate. El desayuno catalán por excelencia. Y escuché. Habló de la pelea en el bar, un tipo lo llamó el rompebanderas. Y él explotó. De las deudas que lo ahogaban. De sueños rotos. Siempre quise ser el hombre que mi padre esperaba. Confesó. Voz ahogada. Su padre. Muerto hace años. Un fantasma de cinturones y sermones. Yo asentí. Recordando mis propias cicatrices invisibles. Todos cargamos pesos. José. Pero el tuyo no justifica herirme. Los días se estiraron en una rutina precaria. Él arreglaba cosas en el apartamento, la grifería goteante. El marco de la ventana. Manos expertas pero ojos huidizos. Yo iba al trabajo. Regresaba exhausto. Y cenábamos en silencio, fideo a recalentada. Vino tinto de la Do Tarragona. Pau preguntó en clase, ¿cómo está tu amigo? ¿Profe? ¿El del vídeo? Mentí, mejorando. Pero no era verdad. José bebía a escondidas. Despertaba gritando pesadillas de uniformes militares y besos prohibidos. Una noche. Lo oí susurrar mi nombre en sueños. Y el corazón se me retorció, mezcla de ternura y asco. La ciudad no perdonaba fácil. En el Mercat Central. Una vendedora me lanzó, tu compañero es un salvaje. ¿Lo sabes? Bajé la cabeza. Compré naranjas y huí. José. Meanwhile. Evitó el taller, el jefe lo suspendió indefinidamente. Nadie quiere al homófobo. Dijo con amargura. Amargura que se volvía contra mí, tú y tu jodida visibilidad. Me has arruinado. Rebatí, tú te arruinaste solo. Discusiones cortas. Punzantes. Como vidrios rotos. Pero en los momentos quietos. Cuando Lorca se subía a su regazo. Veía al chico de la cala. Perdido. Una tarde. Carmen llamó. Miguel. ¿Está con vosotros? Los niños lo echan de menos. Voz temblorosa. No acusadora. Le dije la verdad parcial, está reflexionando. Colgó con un suspiro. José oyó y se derrumbó, soy un fracaso. Un marido de mierda.
Un padre ausente. Lo abracé entonces. Impulsivo. Y él se tensó pero no se apartó. No eres un fracaso. ¿Mentí? Solo un hombre asustado. Esa noche. Dormimos cerca. El aire cargado de posibilidades no dichas. El vacío se llenaba de grietas. Yo empecé a escribir un diario. Versos torpes sobre colores destrozados. Y José lo leyó a escondidas. Eres poeta. Como siempre. Dijo. Sin ironía. Por primera vez. Hablamos del pasado, el beso. La huida. Los años de silencio. Te eché de menos. Admitió. Pero el miedo era más grande. Lágrimas compartidas. Catarsis lenta. Sin embargo, el entumecimiento persistía, perdonar era un lujo que no podía permitirme aún. La convivencia forzada fue un campo minado emocional. José se quedó una semana. Durmiendo poco. Comiendo menos. Hablando en susurros de su infancia, el padre que lo golpeaba por ser blando. La presión de ser hombre en un pueblo de machos. Yo cocinaba paella como mi madre. La servía en platos desparejados. Y por momentos. Era como si el tiempo retrocediera a aquellos veranos inocentes. Pero la herida sangraba. Una noche. Lo pillé mirando mi foto de juventud nosotros dos en la playa. Sonrientes y rompió a llorar. Te hice daño. Miguel. A ti. De todos. Asentí. Las lágrimas calientes en mis mejillas. Sí. ¿Pero por qué? Él se derrumbó, porque tengo miedo. Miedo de ser como tú. De que todo lo que construí sea una mentira. Ahí estaba, el secreto que lo devoraba. El clásico torturado que proyectaba su odio hacia afuera para no implosionar. El clímax no fue un estallido, sino una confesión susurrada al amanecer. Con el sol filtrándose por las persianas como una promesa tentativa. Estábamos en la cocina. Él con las manos alrededor de una taza humeante. Yo de pie. Listo para echarlo si mentía. Te amé. Miguel. Dijo. Voz quebrada como cristal pisado. Desde aquel beso en la cala. Pero el mundo. Mi padre. El ejército. Carmen. Me obligaron a enterrarlo. Y cuando te vi con esa puta bandera. Fue como si me gritaras mi propia cobardía. Sus palabras me golpearon como olas en los acantilados de Altafulla, dolor revivido. Pero también liberación. No grité. No lo abofeteé. Solo me senté frente a él. Tomé su mano en fría. Temblorosa y dije, el amor no se entierra. José. Se pudre. Y nos ha podrido a los dos. Lloramos juntos. No como amantes. Sino como supervivientes de una guerra invisible. En ese silencio compartido. Rechacé la ibris de los años pasados, no lo perdoné por completo. No lo salvé. Solo le dije, vete a casa. Habla con Carmen. ¿Sé honesto? Por una vez. Él asintió. Ojos enrojecidos. Y se fue al mediodía. Dejando un vacío que no dolía tanto. La despedida fue cruda. Sin abrazos prolongados. José recogió su mochila raída. Me miró una última vez, gracias por no abandonarme.
No lo hice por ti. Respondí. Lo hice por mí. Cerró la puerta con un clic suave. Y yo me quedé mirando el espacio vacío. El colchón desechó como testigo mudo. Lorca olfateó el aire. Confundido. Y yo reí una risa seca. Liberadora. Por primera vez en semanas. Salí a la calle sin peso en los hombros. Caminé por el serrallo. El olor a marisco fresco un bálsamo. Y compré flores en el mercado, margaritas amarillas. Un guiño al color perdido. En el instituto. Conté una versión editada a Pau, hablamos. Está cambiando. Él sonrió. Aliviado. Las clases fluyeron mejor, hablé de la transición española no solo como hechos, sino como luchas personales. Después del trabajo, me uní a un grupo de apoyo LGTB en el Centre Cívic, compartiendo mi historia por primera vez. Me rompió. Dije. Pero me reconstruyó. Aplausos tímidos. Abrazos que sabían a solidaridad genuina. Esa noche, cosí el último hilo en la bandera. La colgué en el balcón ondeando al viento vespertino. Colores intactos. Como mi espíritu fracturado pero entero. José reapareció días después. Desde lejos, en la Plaza del Rey. Hablando con Carmen bajo los naranjos. No se acercaron. Pero vi el gesto, una inclinación de cabeza. Un atisbo de paz. Rumores en el barrio, él en terapia. Ella considerando terapia de pareja. No era un final de cuento. Sino uno real. Con bordes ásperos. Yo. Meanwhile. Descargué Tinder de nuevo. Swipando con cautela. Un mensaje, hola. Soy David. De Reus. ¿Café en Tarragona? Dudé. Pero respondí sí. El café fue torpe de risas nerviosas. Anécdotas sobre el mar. Pero sus ojos no huían. Caminamos por el puerto. Manos rozándose accidentalmente. Y sentí chispas. No fantasmas. La ira se disipaba como niebla matutina. Escribí una carta a José. No enviada, tu odio fue mi espejo. Gracias por romperlo. La quemé en la playa al atardecer. Cenizas disueltas en las olas. Vida continuaba, clases. Amigos. Un beso robado con David bajo las estrellas. No era euforia. Sino calma ganada a pulso. La reconciliación fue agridulce. Como el vermú de Tarragona, José volvió con su familia. Confesó fragmentos de verdad a Carmen, no todo. Pero suficiente para no perderlos. Y empezó terapia en el centro de salud mental del barrio. Yo lo vi de lejos, en el mercado. Saludando con pudor, en el instituto. Cuando Pau le contó que su padre había cambiado de opinión sobre el profe. No hubo romance renacido, el nuestro era un amor de otro tiempo. Marchito pero no olvidado. José pagó su deuda de formas sutiles, donó al centro LGTB. Colgó una bandera diminuta en su taller, discreta. Como él. Pero el precio fue alto, noches de insomnio. Miradas de vecinos que susurraban el agresor arrepentido. Y yo. Yo empecé a vivir de verdad. Salí con un tipo del bar Les Monjes. Un catalán de Barcelona con risa fácil y manos seguras. Caminamos por la muralla romana. Besándonos sin miedo. Y por primera vez. El mar no me pareció un abismo.
sino un horizonte. Hoy. Un año después. Paseo por la Rambla Nova con mi nuevo amor. Y veo a José a lo lejos, empujando el carrito de sus hijos. Carmen a su lado con una sonrisa tensa pero real. Nuestros ojos se cruzan. Y hay un asentimiento silencioso, no perdón total, pero paz ganada a pulso. Tarragona sigue siendo la misma, piedras antiguas, olas eternas. Pero yo soy diferente. La bandera en mi balcón ondea intacta, cosida con hilos más fuertes. Y en las noches tranquilas, cuando Lorca ronronea en mi regazo, me pregunto, ¿el odio es solo amor disfrazado de miedo? Tal vez. Pero elijo el color. Siempre el color. Sobre la oscuridad. Meses han pasado desde aquella confesión. Y la vida se ha tejido en patrones nuevos. David y yo nos mudamos a un piso más grande en el Eixample, con balcón amplio para banderas y plantas. Él es diseñador gráfico. Pinta murales queer en las paredes del barrio. Y sus besos saben a futuro. No ha pasado. José, por su parte, abrió un taller nuevo en las afueras. Reparaciones Luis. Sin alaracas. Hoy que contrató a un chico trans. Un gesto pequeño pero significativo. Carmen y él van a terapia semanal, los niños juegan fútbol en el club local. Ajenos al drama adulto. En el instituto, Pau salió del armario en una asamblea escolar. Yo a su lado como mentor silencioso. La ovación fue ensordecedora. Lágrimas en mis ojos recordando ausencias pasadas. Mi madre, suavizada por el tiempo, vino a cenar con David, es un buen chico, dijo, aprobando con un abrazo. No todo es idílico, discusiones con vecinos homófobos. Noches de duda. Pero el equilibrio se mantiene. Un domingo. En la playa de la Sabinosa. Vi a José solo, tirando piedras al mar. Me acerqué. Impulsivo. Hola. Él se volvió. Sorprendido pero no hostil. Miguel. ¿Cómo va? Hablamos de banalidades, el tiempo. El fútbol. Luego. Silencio cómodo. Siento todo, dijo de repente. De verdad. Asentí, yo también. Avanzamos. Nos dimos la mano. Breve. Y me fui caminando por la orilla. Olas lamiendo mis pies. No era cierre, sino capítulo. ¿La bandera? Ahora. Es más que tela, símbolo de resiliencia. La llevo en manifestaciones. La regalo a alumnos. ¿Y en quietud? Reflexiono, ¿valió la pena el dolor? Sí. Porque forjó esto. Tarragona. Con su sol implacable. Me enseña que las tormentas pasan, dejando costas renovadas. Elijo ondear. No hundirme. ¿Y si el verdadero desgarro no fue la tela, sino el velo de mentiras? En el final. Solo queda la pregunta, ¿quién repara al que rompe?